Gusa mugabo gabanya indyamo. Ni ngorane hasi ndanarya. Uko ni kuntu bigenza. Fata amasengero. Uko ni kuntu bigenza, namba ari indya namba ari. Namba ari siporo. Gira turi ku kazi mwana, je nta gushyira dika. Wowe uri ku kazi, wese ndabikubwiye none. Kora ngaho uri ku kazi, wese ndakubwiye. Ujya mwambwira ngo rwose ngo. Niko nawe ko atari oya kuja kwiga ibyo kubaka. Aje nicaye kare tigeze umenya impamvu nicaye ngaho. Ubu rero ari hehe? Wagiye kwiga utarara nko. Urashobora no kuja kwiga ukabura akazi. Warize. Uwo mwigana. Mwigana yaye. Ah, naro. Rero mwigana wenyine. Sinzi kuvuga jewe ahubwo nagombye kuvuga yuko nashimye umukuru. Kwizina rya Yesu. Izina rya Yesu. Ibaze ndindire David kugira ahubwo woba watomboye, woba waranze. Ukwiye kugurura ntuze iwawe y'izina para ngo umenyerane amahanga nanuze badodo bafise amanuze urakoze ndagushimira. Rero nyakubahwa Dr Marius, yandi mapete nk'aho ndayavuze kubera kwidokimanta guke, ni n'urugo w'aha hantu kwa Keti n'umugabo wiwe. Icya mbere cyo twe twari twateguye kuza ngaha. Tukahateramira, tukahanywera imbere yuko filime Intore Ntindi irangira, ariko byaratugoye. Murazi ko twagiye mwe mukabura umwanya, natwe tukabura umwanya. Mbwa kuri uno munsi byadukundiye, turahaze. Hariho abatabonetse, mwabibonye, tuba twabwiye abantu bifuza kuza benshi, mbwa ntibyakunze. Tuvuga reka bake babonetse, reka bahace bahateramire gatoyi, tuzongera dufate uwundi mwanya mwiza tuze. Buriya anye kiriya gihe ngo Yezu yabajije ujya mugabo umwe, sinzi ko ari umugabo, hajya usanga yari n'umugore umwe muri zijya mpumyi yari yahumuye zarindwi, umwe yaragarutse, abandi baranka kugaruka. Bari 10. Muga rero kijya cari cigwa gikomeye cyane. Buriya kugaruka si ngombwa ngo uzugemuye. Yes, kuva na kera mu Kirundi bakubwira ngo yimwe ngo muraduha kuvyo muzanye, ariko nta ibwami iryo jambo ntiryavugwa. Oya, warinjira ibwami baca bakugabira, wemerewe kwinjira byaba bihetse. Rero natwe nuvuga ko twebwe ntabwo hagarutse umwe muri 10 tuzi, hari abo tutazi, muga muri 10 tuzi twazananye muri runo rugo twagarutse twese, nubwo hari amasura mutabonye, muga twazananye kuko twarabivuganye turabipangana. Nikimenyame impumyi yagumye ibona burya yahoze impande ya Yesu, yagumye igaruka kwa Yesu. Kimenyamenya natwe muri uru rugo ntituzigera tuhakura ikirenge, tuzokwama tuhaza. Icambere rero twatuje kubabwira nuko mwatubereye umugisha mu gikorwa twatanguriye muri ino nzu. Filime Intore Ntindi yatanguriye muri ino nzu, muri ino salo nyene iratangura, haciye imyaka 2 iriko irakogwa, ndetse twasa n'abariko barinjira mu mwaka wa 3. Reka abantu bamwe batabimenye, batari muri realisation y'ino filime Intore Ntindi, ndababwira ikintu kimwe. Uru rugo bahindura saro nkeka ku mezi 6 canke ku mwaka. Umugabo je twaravuganye umwaka wa mbere, barambwira muzoba mukeneye iyi saro muri yandi masezerano, ndababwira nti yo naye mwe havuye. Barambwira ati salo yanyu izogumaho. Kuri sezo ya 2 salo yanyu irahari, ntimugire ubwoba. Ico nagira mvuge nko mu realisateur w'iyi filime yitwa Intore Ntindi, nuko ivyo gushima atari bike muri runo rugo. Nurugo novuga ni rumwe mu ngo nyinshi zagiye zitwakira, kubera ntituraronka uburyo bwo gushobora kwirihira ama maison de passage n'amahoteli dukiniramwo, ariko ingo nyinshi zigenda zitwakira zikatubwira ziti mu byo dushoboye reka twe duterere inzu, reka twe duterere iki. Ariko twatangajwe na runo rugo, reka ndabibwira abatabizi, twatangajwe na runo rugo aho batubwiye bati ako gafu mwasumye sobetse iwanyu muje kudutera ubugene. Kuva kuri sezo ya mbere twagiye ivyo kurya vyo muri ino nzu. Kuvuga bo hariho bamwe muri aba mubo turi kumwe nabo twakinanye batazi realisation ukuntu yagenda, kandi runo rugo ntibigeze baza kutwiyemerako ngo babwire ngo ngo vyo kugira ngo twabasumiye ngo mwabibonye. Barahoze burya abakinyi benshi bari bazi ngo bijya bijyo twarya ngaha ngo nije ndabisuma. Twagiye ibyo kurya vyo muri stock y'ino nzu. Rero si cyonyene, ibi byo by'abakinyi barabizi. Uru rugo umunsi wose twaba turiko turahakinira, bose yari irahariya mwibaraza. Nibuka n'umunsi umwe twadesize ko kubera twari ko twihutira gusohora episode, hariho sere tutari twakoze, tudesida ko dukora gushika saa 7 y'ijoro. Bose yaratashe atahatevye, aravuga ati ye ntimuraheza. Ijambo yavuze twari tuzi ko aza kudushwana, nabonye mu masaa 6 tukihari. So twumva ijambo avuze ngo yongo pole sana. Iryo jambo ntirizomva mu bwonko n'abandi bararyibuka. Ivyo gushima rero muri runo rugo ni byinshi cyane, ntawe bivuga ngo biheze. Nkuko Intore Ntindi yagize umugisha, umunsi umwe mabuja wo ngaha yarigeze ku telefona tugira dusore sezo ya mbere. Arambwira ngo asha, ngo ndabizi, ngo je ndi umufana, ngo urabizi ko ndi umufana wawe. Ntego, ngo ndabizi filimi izotwika. Ntireka mabuja, tubibona tugize ngo twe turabanyamugisha sha, ngo filimi izotwika. Ndavuga nti amen. Ndacakiye filime yagize umugisha, n'abayikunze barayigiyemwo. Nibaza ko bose bodushingira intahe. Bo sishatse kuvuga amajambo menshi. Jewe umunsi umwe nibaza yuko umunsi umwe Imana izompa ahantu ku musozi muremure muremure hejuru cane, canke ku gasongero k'inzu, nshobora kuvugira ivyiza nabonye muri ino filime Intore Ntindi. Saba bonyene bagiye badufasha, ni benshi vraiment badufashije, bamwe bakaduterera amafaranga, abandi bakaduterera iki, hari n'abadutiza imodoka, muravyibuka. Hari n'ahandi twagiye batubwira bati umviriza umunsi munaka, kuko urumva hari ibihe twaza gukorera ruguru. Hari abatubwiye bati ku by'ukuri nimwasubira gukina ntimuzoteke, je nzoteka. Baradusanze ivyo kurya kuri tera. Abo bose turabashimira kandi tuzoronka umwanya wo kubishima. Ariko ku by'ukuri muri ubu Burundi aba cinéastes bakora sinema nibaza ko baza kuntahura neza. Muri ubu Burundi n'abantu bake wokinira iminsi 10 mu nzu yabo bakavuga bakihangana, ni bake. Je rero turi babandi turakunda kubyina hariya mu rusengero ngo abo Yesu yagiriye neza nibo bariko barashima. Natwe bavyeyi abo mwagiriye neza nitwe twagarutse gushima, kandi twatangaye ibyo kunywa biruzuye, turiko dusaba gutaha, mutubwiye ngo basi banza muheze ivyo kurya biruzuye. Ayayayaya, nivyakunda mwemere muduherekeze tugende tuze kubandanya. Twari twavuze ko dufise akandi kazi, kuko muri uyu mwaka dufise projet nyinshi z'amafilme tuzosohora. Tugende tubandanye akandi kazi nejo. Yemwe aho twitura ni hanyuma nyene, kuko aho umukecuru atoye uruhinda ahita mu ruganda. Rero ngaha nkoresheje amajambo makeyi, nari kuvuga menshi, ariko nibaza ko mutahura imvugo nkoresheje nisanzwe, ariko action twakoresheje ndazi mwitahura gusumba kuko ntisanzwe. Twavuye mu mihinge itandukanye, mu mice myinshi y'igisagara, tuje hano tujanye n'ijambo rimwe: mwarakoze. Cyane bashitsi mwatugendeye, jewe n'umuryango wanje, umuryango wa Ndavyengenge na Kenguruka, mukenyezi wanje mwiza ngaha, turabashimiye bwa mbere bw'uko mwatugendeye, kuko uko biri kose urugo rwiza n'urugenderwa n'abantu, irembo ryiza nitaha abantu, n'iryugururwa. Kuko murambwira abantu nti iyi si turimwo, ico umuntu atandukaniye ko n'ibindi bikoko cyangwa ama être vivant animal, nuko umuntu ari social. Umuntu ashobora kuba atabana n'abandi bantu njokunda. Hari abana nigeze kwigisha mw'ishure, narababwira nti murabona ibyiza biri mu gisagara ca Bujumbura ni vyinshi, ariko burya nk'ubu wo gufata akakugaranira muri ico, agashira abantu bagicungera aho kigarukira, agati birimwo vyose, indya, imiduga n'amazu ni gwawe. Ati mugabo nta muntu n'umwe yinjira mw'iki gisagara, nibo gusanga aho wapfiriye, gusanga aho waboreye wasangutse, kuko kandi ntiwopfa wishwe n'ingwara wokwiyahura. Ni ukuvuga ngo rero itandukaniro ry'umuntu n'ibindi bikoko nuko ateza kubana n'abantu, kuko ubigiriye nk'intare ugaca ushiraho impene n'intama n'inka, yoziraniga kamwe kamwe yirira, ahubwo woyisanga aho yavyibuhiye. Rero kuba mwatugendeye ahubwo niko tubashimira, kuko kutugendera ni ikintu kidasanzwe. Hanyuma ikindi kijanye n'ibikorwa vyanyu, jewe bwa mbere ngo mbanze ndabatera intege. Amede ni ikintu cyiza cyane mu buzima bw'umuntu, novuga ko ari ugufokasinga no kuraba intumbero ufise, ushaka kugira iki, ushaka gushika kuki, icyo tumbereye ukagikora. Urahura n'ibigoye, nta namwe hirwa ari amasoro basamagura, ariko igihambaye niyuja. Kera baravuga ngo amata acafuye ngo baca basesa, ariko ubu twarateye imbere barayaminina. Ni kuvuga ngo usanze hagiyemo akantu kakugora uca uminina, gacafu gashira ku ruhande mwo kabandanyana n'amata yawe. Vuga ibintu byo gufokasinga ukamenya iyo ugiye. Hanyuma igihambaye no kushika bagenda bateye intege. Sinema y'u Burundi nzibake. Na mwebwe ndashimira Renine, burya twamenye kubera Renine, ko niwe yabaye ubwinjiriro. Iyo atabawe ndazi ntitwari guhura, bivuga ngo hari n'abandi tutazinanye kandi izo ngo tuzomenyana. Umuntu wese kugira amenyane n'uwundi, isi irimwo abantu miliyaridi zirenga 7, bose si bose bazinanye, hari igituma bamenyanye, kandi iyo bamenyanye bikagenda neza. Ndabanezerererwa, turabanezererwa cyane, kuko nibyo mukora turabibona. Je sinahora ndaba filime y'indondo ya nukuri kweri, sinobesha nazo nahora ndaba, mugabo ubu isohotse, iyo abantu bose musanzwe mukinana ngaha, ndazinezerererwa. Ntibamenye uwo ndi nkabavugisha ndabanezerewe, nkabona kumenga barazi bya bintu z'abasani, agaca abona umenga ngira ngo kubera kenshi mba niyambariye n'amasengere nk'uko, akabona umenga ni umuntu agiye kumubwira ko ibintu bitajyanye n'ibisanzwe. Ndabitahura ko mba mbona ibyabaye nkabyakira nkabona ni ibisanzwe, mwe twaramenyanye, nabo sinaho ndabashidukira. Nyuma ibyo tuba twarabagiye twarabafashije, ni ukuri je nibaza ko mutabishimira twebwe, ngo bishimire Imana, kuko twe nta na kimwe twaremye, kuko nimba byarashize tukabafasha ikintu uko twagihawe. Kibi ico nzi coco, ndanezerewe ko mushimye, ngabo nta na rimwe nashize ngaha mugira ngo mbone ngo hari icapfuye, oya. Kandi noneho hari n'igihe nabona filime nkatangara mbonye muri ko murakina, nkabona ko mwahateguye neza, mugabo icyantangaza nuko mugiye mwasiga uko mwasanze. Ni kuvuga ngo icyo maze ndabashimire, atari umuntu yoba yarababonye muri ngaha nibake bumenya ko mwari mwahaciye. Rero nubunye ko mwe mwaramaze kuba umuryango, ni karibu mukina gushikangira ngira mwashikanye saa 10 y'ijoro, navyo nzi canke kuko rwose ryari ijoro, ndibuka ko ntashe nabasanze ngaha nsanga ati abahungu ibi nivyo murimo, tikarababanye kweri tupore. Umwe wese afise ibitwaro yiwe, afise n'ibibazo vyiwiwe. Hajya burya naje sinari ntashe norohewe, ko nari ntashe bwije ndushe, ndanakubwira mvuye no kukazi ivyo nashaka gukora ntabimaze. Ni kuvuga ngo ndara niyumvira ntene bya bintu ntakoze bizogenda gute, bukenda bibandaye. Muri ko twabwiye muti nimukoresha aho mushaka hose kiretse mu cumba gikuru, kandi n'ubu bibandanya ari bijya nyene. Ni ukuri ubwo nzosanga mu cumba gikuru ariko arakorerayo, azosigurira ivyo yaronderayo. Abantu baba bari ngaha nabo je ngaha naratomboye, ngira ngo no kubera nironkeye n'umukenyezi twakinguruka, nta bagesera bari mw'iyi nzu, nta bagesera bari mw'iyi nzu, nimwaza bazobakira, niyo ntazoba mpari mupfa kuba mwabimenyesheje gusa ko muza kuba muri ngaha. Hanyuma musanze turya amuve, tuzosangira amuve, musanze tunywa amazi ari mw'umunyu twashizemwo akunyu, muze mutugumirize ibanga. Musanze ico muzosanga muzovyakira uko, hama ico bigize jewe mwa runo rugo rwacu nakenguruka, sinemera ko ikintu cinjiye muri uru rugo ari nk'imfungurwa, ni gake nemera ko gisohoka kitagiye mu nda y'umuntu. Uvuga ngo uje ari indya urarya ukagenda, nama ntashobora gusohora stoke ngo aho umuntu, mugabo uje ugasanga gaze irahari, ugasanga amakara arahari, ugateka urateka ukajya, mugabo bagufatiye hajya hanze usohokanye, ndazi yuko bazokuboha. Rero ni karibu hirya y'ejo, ahubwo mbere wagomba twe tukabona mwaradutebeye, muzogaruke tube dusubire tuba turaganira, nubwo bitaba ari ivy'amafilime, bamwe be duhora tubabona. Hanyuma kandi hari ikintu c'umubabaro mfise kuba iyo sinema yahetse. Nka jewe na jewe ntije no kwandikira nkakubwira ahantu wobandanyiriza, narahabona, mugabo ko ari ubibona ngira uzotugirira ibindi ntaco, kuko n'ibindi bari barabikoze. Nuko rero ibyo tubakirije ngaha anye n'iki gihe, murambabarira, murabona hariho amacupa yubitswe ahagaze, mbona umenga ahagaze kuri sankoko, mugabo ibi byose murabitubabarira ko kuko murazi rimwe rimwe biranagorana, sinhava nirema cane birenze, ariko bigorana yagiye kurondera umwe yabaye yatuzana ngo dusome aturonse, ariko mugabo ahubwo mbere yoteba gatonyi kuko vyotuma duterama tukaba turaganira. Ahubwo nca ndababwira mu telefone, nabwiye ati genda buhoro buhoro, ntugume wiruka ugaruke uteba, kugira ngo narabonye ntibyo ntangaza ko n'ahandi mwaragiye saa 9 y'ijoro, kandi bivuga ngo rero n'ubu ntiyobananira, ariko akaboneka turagasangira uko. Murazi ko bisigaye bigoye rimwe rimwe, birarige bigorana kuronka ikinyobwa na cane cane c'umwe yipfuza unywa amazi. Regideso nta kibazo, twebwe ngaha irakora na kwa vina kinju mbona bigendeka, mbwa ibindi baraza barazana buhoro buhoro, sinava niremarema ngo ngire ngo ni umuhinga wo gutanga rimwe rimwe ibyabuze. Ahubwo sinzi ko madamu arico yoba yateguye hari inyuma, kandi nawe ntimugende mutamuhezagiye, ntimugende mutamuhezagiye. Hanyuma yo kumuhezagira araheza barekure, nuko tugira amahoro. Dico Entertainment.